llys ar draws yn y Seintiau Newydd Young i lwybr Jordan Williams ac yn sydyn mae'r pencampwr i mewn yn erbyn yr ymwelwyr Young yn dal i fynd yn curo dau, mae Williams yn rhydd, Young yn mynd i hun ar ergyd heibio'r nod. Tybed fydda'r bas i Jordan Williams wedi bod yn well, ond y Seintiau'n gwrthymosod yn chwym ofnadwy. Caradogan ymlaen i Pritchard yn codi ben. Cummings yn cam sefyll yn ôl lle Manwr yn chwipio'r bel i mewn. Nawr te os na gyfle, Danny Williams yn methu trefnu draed. Mae'n dod allan yr ergyd! Dros y traws gan Kieran Lewis. Cyfle da i Pontypridd, o honna ddim yn bell. Cummings yn ôl i Ratcliffe o'r basfer yn rhifer. A Clark bron ar hwydo, ond Ratcliffe yn gwydyn iawn am y gamgymeriad. Jared Wright o'r isodle braidd. Young at Smith, Ponting i hennill ac eto fydd yn ceisio adeiladu allan o'r cefn. Redmond wedi darllen honna, wedi hennill i. Ryan Brobl ergydio, a mae'n gol. Mae'r Seintiau Newydd ar y blaen. Ryan Brobl yn sgorau 6 gol gyngrair y tymor hwn. Amddiffyn Pontypridd wedi cadw'r pencampwr allan am 32 funudau, ond Brobl wedi llwyddo i rwydo. Y gig gornel. I mewn at y canol, mae'n taro cefn yn yr amddiffynwyr, mae dal yno. Brad Young, yr ergyd heibio'r postyn, mae'r Seintiau'n pwyso nawr. Williams mewn tu ôl yr amddiffyn, ni gosod i nôl i Caradogan. Caradogan yn dal i fynd. Yn ei cholli'n ei pen draw i Hudson. Leo Smith nawr tes na gyfle i wrth ymosod. Smith yn gyrru ymlaen. Brobl y weledigeth. A'r bas yn lletraws i Jordan Williams. Digonedd o grysau gwyrdd a gwynion o'i flaen. Clark yn cymryd y bel yn ei gam. Clark yn rhwydo. Ben Clark. A'i bedwaredd gol o tymor hwn ac yn ei chymryd i yn hyfryd. Y symudiad yn slick gan y Seintiau a Clark yn coroni'r cyfan. Smith o'r gig gornel i mewn at Astles a Hudson mae'n mynd. Daniels yn syth nôl at y canol. Mae'n cael ei ffynio yn wan at Astles! Ac oeddech chi'n gallu gweld y penawdau. Astles bron a taro'r foli i'r gornel ucha. Brobl. Smith. Daniels. Clark. Caradogan ar ei ôl o. Clark yn cael y bas allan. At Redmond! Dyna chi sgil. A tas y honna'r ochr arall i'r postyn. Fyddai yn cystadlu am gol y tymor. Dyn ni wedi chwarae 3 munud dros y 45 wrth yr gig gornel. Wedi mewn. Galw am lawio yn erbyn Danny Williams o'n chwarae'n parhau. Daniels yn eithon ni nôl i Leo Smith ac ychydig o le. Croesio'r y droed chwith at y canol. Mae'n cael ei chlirio, ond mae'r pwysau'n parhau. Clark. Redmond. Mae Hudson yno ar y postyn pella. Hudson yn dal i fynd. Mae Williams yn y canol. Y peniad. Ydy wedi croesio'r llinell, wedwch. Ydy, mae'n gol. A dwi'n meddwl mae gol i'w rwyd i hun gan Ceston Davies yw i yn erbyn i gyn glwb. Reit ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Hudson yn cystadlu. Davies yn trio hennill i'r Rhag Williams. Ond yn ei ffenio hi nôl a chroesodd i'r llinell. Wel do nôl dyfarnwr. Brobl yn arwydd. Ydy gornel. At y canol, mae'n cael ei ffenio. Yn beth y Clark. Cyffyrddiad. Eibr yn ddiffynwr ar llall hefyd. Lle gan Brobl. I'w chroesi hi eto. O Ratcliffe di cholli hon yn yr awyr. Hudson! Y bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Redmond y coesiad. Hudson eto! Fodfeddi heibio. 2 gyfle i blaen Hudson. Yr ailyn o'r coesiad perffaith gan Redmond. Bron a sleifio i mewn. Young yn ei derbyn i gefn at gol. Mae hwn yn frwydrwr caled. Brobl. Seintiau'n ei hennill i nôl. Ac yna'r pasio cyffyrddiad cyntaf i greu lle i Brobl ergydio. A George Ratcliffe yn ymestyn i'w hatal i fel mae wedi gwneud droion y tymor yma i Pontypridd. Hudson yn lletraws yn edrych am Redmond y capten.
brobl yno. Lle i Dan Williams, lle hefyd i Clark. Brad Young nawr! Yr ergyd yn rhy agos as y golwr. Mae'r Seintiau'n symud y bêl yma yn hyfryd yn y trean ymysodol. Clark i fyny amdani. Clark yn ei chasglu eto. Ac yn lledu'r chwarae. Clark yn ei derbyn ni. O'r sgil. Yr ergyd. Clark! O, na chi gol wefreiddiol gan Ben Clark! Nid yn unig gol ar gêm, ond y bosib gol ar penwythnos yn unrhyw le. Ond honna yn berffaith.